Pamiarsa, pangrauh rainan majeng umat Hindu taler kaanggén olih kramané pinaka galah antuk nincapang pasikian nglintangin nglawar. Tradisi sané kamargiang antuk sagilik saguluk punika sampun katami tur dados pahan utama ring kauripan sosial saha budaya krama Baliné. Nglawar inggih punika tata cara ngolah lawar, ajengan khas Bali sané malakar saking bih, janganan, nyuh miwah madaging basa khas Bali, ritatkala ngaryanin nyarengang akéh krama, ngawit saking sané nyiagayang lakaran, nektek bé, ngaduk basa, kantos ngadukin lawar dados siki. Tokoh masyarakat I Ketut Ngurah Aryawan maosang, gegiras gotong royong kacihnayang saking tradisi puniki, bukti yéning manyama braya sané kaulengang olih krama Baliné. Tios antuk nyiagayang pabuat upacara miwah keluarga, nglawar taler sarana nincapang sosial pantaraning kramané. Hari ini adalah kegiatan penampahan Galungan di mana keterbiasaan masyarakat Bali mulai memotong babi yang di mana sudah dilaksanakan hari ini dan selanjutnya dilaksanakan ngelawar, di mana ngelawar ini kita melihat dalam harapan kita sebagai masyarakat, di mana ngelawar ini sudah terasa tergerus di dalam kehidupan generasi milenial, karena konsep ngelawar ini sudah semakin hari semakin sudah tidak, apa, tidak ada. Maka dari itu kami mengajak untuk gimana kita melestarikan ngelawar, karena konsep ngelawar ini sangat penting sekali, di mana kita bisa membangun rasa kebersamaan. Inilah wujud kita dalam melestarikan budaya. Karena di ngelawar ini ada perpaduan ramuan yang harus kita kumpulkan menjadi sebuah kesatuan yang menghasilkan makanan yang betul-betul lezat dalam konsep Bali. Maka dari itu, para generasi muda, ayo jangan lupakan ngelawar, ayo kita membangun dari tingkat bebanjaran, di kalangan sekaa truna harus dibangun dan dilestarikan, karena ngelawar ini sangat penting. Ada perpaduan rasa yang menjadi satu kesatuan yang menghasilkan rasa. Ini kalau kita memadukan lawar ini, kalau kita saling duduk bersama, kita bisa saling curhat, di mana kita menyamakan perasaan kita, keluh kesah kita, kita tampilkan dalam perpaduan ini, maka menghasilkan rasa yang luar. Ring tengahing alikan jaman, tradisi nglawar kantun ajeg dados tetamian budaya sané madué nilai sosial, budaya, saha spiritual sané ageng. Tradisi inucap ngélingang yéning pasikian miwah gotong royong dados pamikukuh ngemit kahanan santi sajeroning kauripan krama ring Bali. Yana, Bali TV.